العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخورا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха тахана шолгӀа дарс ю вай أجزاء الجملة, жумлати, предложений дакъош аьлла долу. الأمثلة, масалш. ركب إبراهيم الحصان. ركب, ИбрахӀим тӀехиира, حصان, говран. يداعب إسماعيل القط. ИсмаӀил ловш ву цицкаца. يحصد الفلاح, ахархочо гулдо, القمح, кӀа. تأكل الشاة فولا وشعيرا. ТӀаккха уьстагӀо дуу, فول, фасоль делахь иза ю, وشعيرا, иштта кӀа а дуу цо. سمعت النصيحة. Суна хезира хьехам. يسطع النور, يسطع, чу хьожу, нур, нурра, في الحجرة, чоь чохь. تجري السفينة على الماء. ХӀордкема лелаш ду хи тӀехь. هل تحب السفر؟ Некъа валар дезий хьуна? البحث. عرفنا فيما مضى, дӀадаханчу дарсехь хиира вайна, أن الجملة المفيدة تتركب من أجزاء هي الكلمات. Жумлатул муфида, иза цхьацца дакъошах хотталуш ю иза, хуьлуш ю иза. И дакъош хӀун ду? هي الكلمات. Дешнаш ду-кх уьш. ونريد أن نعرف في هذا الدرس, тӀаккха хӀокху дарсехь вайна лууш дерг хӀун ду? أنواع الكلمات, дешнийн дакъош довзар ду-кх. فنقول, вай олу: إذا بحثنا في الجمل التي معنا, вайца яьхкина йолу предложенеш вай лехча, ешча, وجدنا, вайна карадо, أن الكلمات, дешнаш, и хӀун дешнаш ду цигахь масалшкахь даьхкина долу? إبراهيم، إسماعيل، الفلاح, уьш ألفاظ, алфазаш ю уьш, تسمي بها أشخاص. ТӀаккха адамашна техкина йолу. Церан хьокъехь олуш йолу. وأن الكلمات, дешнаш, الحصان والقط والشاة бохуш дерг, ألفاظ تسمي بها أنواع من الحيوان. Акхаройх, я хьайбанах царна лелош дешнаш ду уьш. وأن القمح والفول والشعير, тӀаккха и дешнаш, кӀа, мукх, масалан, уьш, ألفاظ تسمي بها أنواع من النبات. Хьалдолуш долчу синтар хуьлийла, я хьалйолуш йолу бецашна, хьалдолуш долчу лаьтта тӀера хьалдолуш долчу хӀуманна лелош алфазаш ю уьш. وأن الحجرة والسفينة والماء ألفاظ تسمي بها أنواع من الجماد. Иза сафинат, масалан, маъ, уьш чохь са доцуш йолчу хӀуманна лелош ду уьш, жамад йолчу хӀуманна лелош ду уьш. وأن النصيحة والنور والسفر ألفاظ تسمي بها أنواع أخرى من المعاني. ТӀаккха некъ, хьехам, нур, уьш кхечу маьӀнашна лелош дакъош ду уьш. ولذلك تسمى كل كلمة من هذه الكلمات اسما. Цундела хӀинца хӀора а эцу дешнашах даьхкина долу, царах исм олу-кх. Царах исм олу. ТӀаккха имя существительное олу и оьрсаша. Вай маттахь цӀердош. وكذلك كل كلمة يسمى بها إنسان أو حيوان أو نبات أو جماد أو أي شيء آخر. Иштта цундела хӀора а адаманна я хьайбанна я хьалдолуш долчу синтарна я цхьа а шен чохь са доцуш йолу я жамад хӀуманна. Царах я муьлхха а кхечу хӀуманна а тиллина йолу цӀе, цунах хӀун олу, цунах исм олу. نعود للجمل مرة ثانية. ХӀинца юха вай яьхкина йолу предложени юха кхин цхьаьзза юхадоьрзу вай цига. فنجد أن كل كلمة من الكلمات. Вайна карадо хӀора дош а хӀокху тӀаьхьа догӀуш долчу дешнашах: ركب، يداعب، ويحصد، وتأكل бохуш долу и предложени, и дешнаш а, تدل على حصول فعل, цара вай тӀенисдо цхьа действие, цхьа болх хьахилла хилар, في زمن خاص, къаьстина йолчу заманахь, цхьана къаьстина заманахь. فلفظ ركب مثلا يدل على الركوب في الزمن الماضي. Масалан, он сел бохуш долу, ركب бохуш дерг, цо вай тӀенисдо ваьхьа хаарна, яхана йолчу заманахь, говра тӀе хаарна. Муьлхачу заманахь? Яхана йолчу заманахь. ويداعب يدل على المداعبة. يداعب бохуш йолчу фиӀлано вай тӀенисдо ловзаран. في الزمن الحاضر, карарчу хенна, أو الآتي, я тӀейогӀуш йолчу хенна, وهلم جرا, иштта кхидӀа, и так далее бохург ду. ولذلك تسمى كل كلمة من هذا النوع فعلا. Цундела хӀинца и ركب, тӀаккха يداعب бохуш долу уьш, цара хӀора а лоруш ю фиӀл, то есть глагол, хандош. وعند تأمل الجمل الثلاث الأخيرة, тӀаккха тӀаьххьара еана йолу кхаа предложенин вай ойла йича. ХӀокху предложенеш: يسطع النور في الحجرة، تجري السفينة على الماء، هل تحب السفر бохуш дерг. نجد أن الكلمات, вайн карадо цигахь في، على، هل бохуш дерг. إذا نطق بكل منها وحده لم يفهم له معنى كامل. Уьш ша аьлча, хӀора а ша-ша аьлча, في، على، هل аьлча, цунна кхоччуш долу маьӀна ца кхета цунах. وإذا نطق بكل منها في جملته, амма иза хӀора а ша предложенехь хьахийча, ظهر معناه كاملا, кхоччуш долу маьӀна гучудолу. وتسمى كل كلمة من هذه الكلمات الثلاث, эцу кхаа дашах хӀораннах олу حرفا, хьарф олу цунах, частица ю. وكذلك كل الكلمات التي من هذا النوع. Иштта эцу навӀахь долуш долу, эцу кепехь долуш долу хӀора дашах а хьарф олу. القاعدة. الكلمة ثلاثة أنواع. ХӀинца правила вай. Дош иза кхаа декъе декъалуш ду. اسم وفعل وحرف. Исм ю, имя существительное, цӀердош, فعل, глагол, حرف, частица. فالاسم, исм хӀун ю? ЦӀердош бохург хӀун ду? كل لفظ يسمى به إنسان أو حيوان أو نبات أو جماد أو أي شيء آخر. Иза хӀора а шен цӀе ерг ю-кх иза. Адаман йоккхуш йолу цӀе хуьлийла иза. Я хьайбан тиллина йолу цӀе хуьлийла иза. Масалан, бакъара. ТӀаккха я синтарна хуьлийла иза, хьалдолуш долчу хӀуманна хуьлийла иза, муьлхха цхьа растенина. Я муьлхха цхьа кхин минерал хуьлийла иза, я цхьа муьлхха вещество хуьлийла иза. Я муьлхха кхечу хӀуманна, цунах исм олу-кх. ЦӀердош, имя существительное. والفعل, ткъа глагол хӀун ю, хандош хӀун ю? كل لفظ يدل على حصول عمل في زمن خاص. Иза хӀора лафз ю иза ша тӀенисвеш, цхьа Ӏамал хьахилла хилар къаьстина заманахь. Зама билгал йоккху цо. Ахь исмано зама билгал ца йоккху, маьӀна билгал доккху. Масалан, زيد аьлча. Я, масалан, رجل, стаг, къонах аьлча. Къонах ма ву иза, но цхьа а зама билгал йоккху цо? Ца йоккху. Цунах исм ца хуьлу. ФиӀла цо ركب، ذهب، يذهب، اذهب. Цара билгал йоккху. Вахар, гӀур ву, бохуш долчо. Я карара хан, я тӀейогӀу хан, я яхана хан. والحرف, ткъа хьарф хӀун ду, частица хӀун ю? كل لفظ لا يظهر معناه كاملا. Иза хӀора а лафз ю иза, шен маьӀна кхоччуш гучу ца долуш йолу. إلا مع غيره, кхечунна цхьаьна деъчий бен. تمرينات. Заданиш. اقرأ الجمل الآتية وبين الأسماء التي تدل على أشخاص. ТӀаккха предложениш еша, цул тӀаьхьа билгал яха адамашна тӀенисдеш йолу цӀераш, исманаш. والتي تدل على حيوان, акхарошна тӀенисдеш йолу цӀердош билгалдаккха. والتي تدل على نبات, иштта растенина тӀенисдеш долу хӀума билгалдаккха. والتي تدل على جماد, Иза чохь са доцучу хӀуманна тӀе нисдеш долу, иза билгалдаккха. ШолгӀа йолу задание. اقرأ الجمل الآتية وميز الأسماء والأفعال والحروف. ТӀаьхьа йогӀу предложенеш еша, царах цӀердешнаш билгалдаха, глаголаш билгалъяха, хьуруфаш билгалдаха. КхоалгӀа йолу задание: ائت بخمس جمل مبدوءة بأسماء تدل على أشخاص. Пхиъ предложение ялае, дӀайолалуш йолу шаьш адамна тӀе нисбеш волу цӀердешнашца. ائت بخمس جمل تنتهي كل واحدة منها باسم يدل على حيوان. Иштта пхи предложение ялае, ша чекхйолуш йолу ши предложени дашца хьайбанна тӀе нисдеш йолу. ائت بخمس جمل تبتدئ كل واحدة منها باسم يدل على الحيوان. Иштта пхи предложени яло, дуьххьара дош тӀаккха хьайванна тӀе нисдеш долу исма йолуш. ائت بخمس جمل تنتهي كل واحدة منها باسم يدل على نبات. Иштта пхи предложени ялае, ша чекхйолуш йолу исманца. ТӀаьххьарниг исма йолуш цу предложенехь ша растенина тӀе нисвеш йолу. ЙоьалгӀа задание. ائت بخمس جمل يبتدئ كل منها بفعل. Пхи предложени ялае, хӀора а царах глаголца, хандошца йолалуш йолуш. ПхоьалгӀа задание. ائت بخمس جمل كل واحدة منها مركبة من اسمين ليس غير. Пхи предложени ялае, хӀора а царах шин дашах хӀоттаелла йолуш. Шин дашал сов хӀотта кхин а йоцуш. ائت بخمس جمل كل واحدة منها مركبة من اسم وفعل ليس غير. Пхи предложени ялае, хӀора а царах исманах а, фиӀланах а хӀоттаелла йолуш. ائت بخمس جمل كل واحدة منها مركبة من اسم وفعل وحرف. Иштта предложени ялае, хӀора а царах исманах а, фиӀланах а, хьарфах а йолуш. ЯлхолгӀа задание. الجمل الآتية يحتاج كل منها إلى اسم، فضع الاسم المناسب في المكان الخالي. ХӀинца тӀаьхьа йогӀуш йолу предложени, уьш хӀора а хьашт ю, ахьа подходящий, цуьнца йогӀуш йолу цӀердош дилларе, подходящий имя существительное ахьа дилларе, яьсса йолчу меттехь. Масалан, العصفور مسجود في, мичу мангахь чудоьллина ду иза? في القصف, масалан. يقرأ محمد, хӀун ала мегар ду? القرآن, масалан. Иштта кхидӀа. الجمل الآتية يحتاج كل منها إلى فعل، فضع الفعل المناسب في المكان الخالي. ХӀинца хӀара мел лакхахь йолчух тера ю. Кхузахь пропущенный йолчу меттехь глагол йилла, подходящий глагол йилла. الجمل الآتية يحتاج كل منها إلى حرف، فضع الحرف المناسب في المكان الخالي. ТӀаьхьа йогӀуш йолу предложени, уьш хӀора хьашт ю хьарфанга. ТӀаккха догӀуш долу, цуьнца догӀуш долу хьарф дилла. ВорхӀалгӀа йолу задание. كون خمس جمل بحيث تكون كل جملة منها مركبة من اسمين. Пхи предложени ялае, хӀора а царах шин исманца йолуш. كون خمس جمل بحيث تكون كل جملة منها مركبة من اسمين وفعل. Иштта пхи предложени ялае, хӀора а царах шин цӀарца а йолуш, тӀаккха фиӀланца а йолуш. КхоалгӀа дерг пхи предложени ялае, тӀаккха хӀора а царах деш кхо дакъа чулоцуш долуш. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما.